Кхоъ шад бо гӀортан чохь, аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха цу хӀора шаддаца цо олуш, хьайн паргӀат наб е ахь, еха ю хьуна буьйса олий. Хьоьга паргӀат хьо Ӏуьйра ламазан самавер воцуш цу шайтӀано. Ӏуьйра ламазан хьо сам ца валийта. ТӀаккха цул тӀаьхьа хьо самаваьлча дуьххьара дерг ахь Дела хьахийча, цхьа шад дӀабастало. Дела хьахавар, иза самаваьлча деш долу доӀа. ШозлагӀа ахьа тӀаккха хӀинца хьалагӀаьттина хьайн ламаз эцча, шолгӀа шад дӀабастало хьан. ТӀаккха кхоалгӀа ахьа дӀахӀоьттина хьайн цхьа муьлхха суннат дахь, фарз дахь, ахь ламаз дича, тӀаккха и кхоалгӀа болу шад дӀабастало хьан, тӀаккха цхьа дегӀ хецалой, цхьа тӀах аьлла хуьлуш, цхьа мало дегӀера дӀайолий, паргӀат волу хьо аьлла. Кхерах муьлхха дерг хьан юкъара диснехь, тӀаккха оцу кхааннах муьлхха цхьа шад дӀабастабалаза буьсу хьан, тӀаккха и биснехь дийно сарралц цхьа дегӀ дика доцуш, цхьа мало йолуш, цхьа велла, наб оьхуш, цхьа иштта дӀадоьду хьан кхидӀа дерриге де. ТӀаккха дуккхачеран ала мегар ду, кхерах юкъара дуьсуш дерг, Ӏуьйранна хьалагӀатти шен ламаз оьций, ламаз дар иза кхочуш хуьлу муьлхха ламаз дечун. Ай ламаз дечарна юкъахь дукхахчеран я дуккхачеран юкъара дуьсуш дерг, и цхьа шад буьсу-кх, и самаваьлча Дела хьахавар бохуш дерг. Ӏуьйранна самаваьлча деш долу доӀа. «الحمد لله الذي أحيانا بعد ما أماتنا وإليه النشور», масала, и доӀа ца до, и ламаз мел деш болчара. ТӀаккха и ши ламаз дечара, ламаз оьций, ламаз дича, и ши шад-м дӀабастабелла, хӀара кхоалгӀа болу шад я дуьххьара болу шад дӀа ца бастабелла, тӀаккха дийно сарралц дегӀ дика доцуш, мало йолуш, наб оьхуш дӀалела-кх иза. ТӀаккха муха хир ду ламаз деш боцучеран хьал, кхоъ шад баьстина боцуш?